Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni loge tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Chasani simi weekend curfew chengwi rijakha tangsalo phung 6 jora twi Rani Bazar, Jirania, Udaipur, Kailashahar, Dharmanagar, Kumarghat, Teliamura, Amarpur, Bilonia, Khowai, Sonamura, Sabroom weekend curfew tongnai. Tangsani simi khe corona curfew chengjaknai. Auli kotor weekend curfew chengphuruno tongkosong lukurokno lamao ongkhorlaimani nukjakha. Police naimwthangrok lukurokno phataro ongkhormani nugwi nogo thangnani bagwi kobokha. Phungni simino Kaman Chongmani, Post Office Chongmani, Paradise Chongmani, Bottola, Melar Math no khobwi juda juda thaio police duty khlai tongo. Kerong raida swbaiwi je bororok phataro ongkhoro borokno police majra rwnai. O kok bothomano twi Salthang thana police, Salka thana police saka swkang baria saklaijak sodor bwkha hacha tangphani bwkhaktwi weekend curfew ni jora kebo phataro ta ongkhordi, phiya tabuk o kerong raidano je swbai borokno romwi twlangkha hwnwi saka police rok. কারফিউ চলছে, strict implementation চলছে, যাতে কোনো ধরনের যাদের প্রয়োজন নেই, অপ্রয়োজনীয় যে কোনো ধরনের মুভমেন্ট আমরা রুখবো এবং ওদেরকে পেনাল্টি করা হচ্ছে, ফাইন করা হচ্ছে, if necessary আমরা অ্যারেস্ট করব। এখন অবধি কতজনকে? এখন অবধি প্রায় 50টি বাইক আমরা এরকম আটকেছি এবং ওদের প্রপার চেকিং চলছে, কি পারপাসে visit, specially purpose of visit আমরা দেখছি। যদি আননেসেসারি মুভমেন্ট হয় আমরা ফাইন করছি, প্রয়োজনে আমরা অ্যারেস্ট করছি। না, আমরা তো অ্যাকচুয়ালি এটা উইকেন্ড কারফিউ হিসাবে আমাদের যতটা রাস্তায় লোক চলাচল করছে এবং তাদের চলার যে পারপাস, কী কারণে, যদি মোস্ট এসেনশিয়াল না হয়, আমরা তাদেরকে বাড়ি ঘরে ফিরিয়ে দিচ্ছি। আর যারা মোস্ট এসেনশিয়াল, যেমন ভ্যাকসিন নিতে যাচ্ছে, কেউ ডাক্তারের কাছে যাচ্ছে, তাদেরকে আমরা অ্যালাউ করছি। এখন অবধি কতজনকে ডিটেইন করতে পেরেছেন? না, এখন পর্যন্ত আমাদের হাতে ডিটেইন হয়নি, তো আমরা প্রায় 200 মতো বাইক এবং গাড়ি চেক করেছি। মানে ইলিগেল মুভমেন্ট কি কাউকে দেখতে পেরেছেন? না, এখন পর্যন্ত ইলিগেল মুভমেন্ট আমাদের হাতে ধরা পড়েনি। Swkangni July talni 25 salmario Tripura Photo Journalist ni chongmari wngnai. Swkangni July talni 25 salmario Tripura Photo Journalist ni chongmari wngnai. Dibor 7 tamo hai jorani simi 3 tamo jora. Chongmario bachanai khorok 13, vote rinai tongnai khorok 77. Abono twi Press Club ni tang phankra Pranab Sarkar jotono no vote kwchang kwchang khe parinani bagwi koimung narwkha. আগামীকাল আগরতলা প্রেস ক্লাবে অনুষ্ঠিত হবে 12টা থেকে 3টা পর্যন্ত। আমরা তিনজন, আমি সিনিয়র জার্নালিস্ট শেখ সাজ্জাদ আলী, সিনিয়র জার্নালিস্ট দুলাল চক্রবর্তী, আমরা এই নির্বাচন পরিচালনা করব। মোট ভোটার 77, ক্যান্ডিডেট 14 জন। ইতিমধ্যে প্রেসিডেন্ট এবং ভাইস প্রেসিডেন্ট আনকন্টেস্টে জয়ী হয়েছে। আমাদের একটাই কথা, আগামী 2 বছরের জন্য কমিটি হবে, 2021 থেকে 2023। আমাদের একটাই কথা, এই জন্য আজকে আপনাদের ডেকেছি, যে আমাদের দেখেছি যে প্রেস ক্লাবে যতগুলো নির্বাচন হয়, খুব সুন্দর উৎসবের মেজাজে ডেমোক্রেটিকভাবে হয়। এবারও আপনারা দেখতে পাচ্ছেন প্রচার টচার সব মিলিয়ে খুব ভালো পরিবেশে হচ্ছে। আমাদের বক্তব্য হলো, কালকে পরেই আমরা আবার সবাই এক জায়গাতে থাকব। কোনোভাবে নির্বাচনকে কেন্দ্র করে, নির্বাচনকে নিয়ে, নির্বাচন শেষ মনে করবেন এটা আবার সব কিছু শেষ, কোনো ধরনের মতবিরোধ, কোনো ধরনের difference of opinion থাকতে পারে, কিন্তু কোনো ধরনের যাতে এটা যাতে ব্যক্তিগত স্তরে কেউ আপনারা নেবেন না। এবং বাইল যা আছে ইলেকশনে, ফটো জার্নালিস্ট অ্যাসোসিয়েশনে যেটা আপনারা তৈরি করেছেন, সেটা মেনেই হবে। কোথাও যদি কোনো ডিসপিউট হয়, আমরা তিনজনে মিলে যা সিদ্ধান্ত নেব, আমরা স্ক্রুটিনির সময় দেখেছি, আমরা একজনকে বাতিল করেছি, দুজনেরটা রেখেছি, আপনারা মেনে নিয়েছেন ভালোভাবে। আগামীকালও যেটা হবে, একদম তিনজনে যা আমরা সিদ্ধান্ত নেব, রিটার্নিং অফিসাররা, আপনারা সেই সিদ্ধান্তই চূড়ান্ত। এটাই আজকে আমার কথা, বাদ বাকিটা আমাদের Sajjad দা বলবেন। প্রেস ক্লাবে যেটা নির্বাচন হয়েছে এবং সাধারণত যেটা ভারতের নির্বাচন কমিশনে যে নির্বাচন হয়, অনেক সময় অনেক গাইডলাইন থাকে, যেহেতু বাই লসে এরকম কোনো কিছু কথা উল্লেখ নেই, মোবাইল ফোনের কথা বাই লসটা আমি দেখেছি, উল্লেখ নেই। আপনারা ফোন নিলে নিতে পারেন, কিন্তু ফোন নিয়ে আপনারা ওইখানে ছবি তুলতে পারবেন না। ফোন আপনারা পকেটে থাকবে, ফোন ছবি তুলতে পারবেন না। ফোন ফোনের জায়গায় থাকবে, যেহেতু কোনো বার এখানে দেওয়া হয়নি বাই লসে, সুতরাং তো আমরা দিতে পারি না, কিন্তু ফোন আপনার সাথে থাকতে পারে, যেহেতু আপনারা ফটো জার্নালিস্ট, আপনাদের ফোন রাখা, কিন্তু ওখানে গিয়ে ফটো তুলবেন না দয়া করে। বার্তালাপ। না, ফোনে কথা বলা, ফোনে ছবি তোলা, এগুলো ফোন আপনাদের পকেটে থাকবে। আরেকটা, ব্যালট পেপারের ছবিটা বেআইনি, এই ভোট খারিজ হয়ে যাবে। ব্যালট পেপারের ছবি যদি ভোট দিয়ে তুলে। হ্যাঁ, হ্যাঁ, ব্যালট পেপারের ছবি আপনারা তুলতে পারবেন না। এটা কোনোভাবে এগুলো যদি আপনার নোটিশে আসে, এগুলো নোটিশে আসলে কিন্তু আমরা বাতিল করে দেবো। ফোন আপনারা নিতে পারেন, কিন্তু কোনোভাবে ছবি তোলা যাবে না। ছবি তোলা, কথা বলা, ওই যাবে। আর কেন স্যার মহোদয়কে, তো আমি এর আগে ত্রিপুরা ফটো জার্নালিস্টের যে নির্বাচন প্রক্রিয়া, তার সাথে আমি নিজেকে সম্পৃক্ত করতে পারিনি, কিন্তু এবার আমি যুক্ত হতে পেরে আমি নিজেকে ধন্য মনে করছি, আমি খুশি এই বিষয়টাতে আমি যোগ দিতে পেরেছি। আর সব থেকে বড় কথা হচ্ছে যেটা রিটার্নিং অফিসার মহোদয় বললেন যে আমরা যে পুরো নির্বাচনী প্রক্রিয়ায় ইলেকশন অফিসার বলতে যা বোঝায়, আমরা এই তিনজন ইলেকশন অফিসার আছি, একজন রিটার্নিং অফিসার, দুজন প্রিসাইডিং অফিসার। আমাদেরকে যে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছিল এই আপনাদের ত্রিপুরা ফটো জার্নালিস্ট অ্যাসোসিয়েশনের বাইলজ অনুযায়ী, সংবিধান অনুযায়ী, তার মধ্যে আমরা আমাদের দায়িত্ব পালন করতে পেরেছি এবং এই বিষয়ে আশা করি আপনারা সবাই সন্তুষ্ট আমাদের এ যাবৎ যে দায়িত্ব পালন করেছি। আমাদের সামনে এখন পর্যন্ত কোনো ধরনের অভিযোগপত্র জমা পড়েনি। আর সেদিক থেকে বলা যায় যে বিদায়ী কমিটি নির্বাচনী প্রক্রিয়ায় যে অগ্রগতি ঘটিয়েছে সেটা সন্তোষজনক। আর রিটার্নিং অফিসার মহোদয় যেটা বললেন যে নির্বাচন হচ্ছে একটা গণতান্ত্রিক প্রক্রিয়া, এখানে আমাদের পার্টিসিপেশনটা থাকবে মানে ব্যাপক, এবং আশা করব যে 77 জন ভোটার আছে সবাই কালকের এই নির্বাচনে অংশগ্রহণ করবেন, নির্বাচন সুষ্ঠুভাবে হবে, নির্বাচন একটা বন্ধুত্বপূর্ণ লড়াই, এই লড়াইটা যাতে বন্ধুত্বপূর্ণই থাকে, এর বাইরে যাতে এর বিস্তৃতি না ঘটে। এবং আমরা আরও খুশি যে আপনাদের মধ্যে একটা ঐক্যের বাতাবরণ আগেই সৃষ্টি হয়েছে, এই কারণে সভাপতি এবং দুজন সহসভাপতি পদে বিনা নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতায় না গিয়ে নির্বাচিত হয়েছেন। তো এই প্রক্রিয়া যাতে আগামী দিনে এর আরও বিস্তৃতি ঘটে এবং পুরো প্যানেল যাতে কোনো নির্বাচন ছাড়া যাতে আগামী যে কমিটি হবে সেটা যাতে অনুষ্ঠিত হয় সেভাবে, তার দিকে আমরা যদি আরেকটু নজর দিই ভালো হবে। আর পরিশেষে আর কিছু বলার নেই। তো আমার যে সহযোগী যে নির্বাচনী অফিসার আছেন, ইলেকশন অফিসার, উনি যদি কিছু বলতে চান। বন্ধুত্বপূর্ণ সদ্ভাব বজায় রেখে অত্যন্ত সুশৃঙ্খলভাবে লাইন মেনে আপনারা কাইন্ডলি ভোট দিতে যাবেন, যাতে ভোটের ঘরে, মানে যেখানে আপনারা ভোট দেবেন, ওই জায়গায় যেন কোনো বিশৃঙ্খলতা সৃষ্টি না হয়, এই বিষয়টা একটু খেয়াল রাখবেন, এটাই আমার অনুরোধ। Hayung hakotor gwnangwi coronavirus ebrwma bai belaino tongkhor kirimasingcha khe achaimani nukjakha. Hayung hakotor gwnangwi coronavirus ebrwma bai belai tongkhor kirimasingcha khe achaikha. Aswk simiya tongkosong lukurokbo belai tongkesebo kwlaibaikha. Omo hai jora hamyani jorao lukurokni ganao bwchaui Mohanpur bwkhaksteo juda juda betini sabokrok borokni salsani rang hasteni kwrwi chuya lukurokno chubanani bagwi montri okroni phando rinani bagwi hasteni rwng montri Ratan Lal ni thani yaphalaikha. Aswkno khoroksa sebok khainai koktwma thumnairokno sakha, hayung hakotor bai baksano chini hakotor hasteni rang thongbo belai kebel wngwi tongkha. Abo bai haste haphangno chubachuni yak phologwi chikonsa yapri naharkha hinwi kok sakha. কারণ এখানে আসা এবং ওনার সাথে কেন মিল? আমরা মোহনপুর মহকুমা ত্রিপুরা রাজ্য কর্মচারী সংঘের পক্ষ থেকে এখানে আসা। আমরা সবাই অবগত, বিগত এক বছরের অধিককাল সময় ধরে সমগ্র বিশ্বে করোনা ভাইরাস এক মহামারীর রূপ নিয়েছে। সমগ্র বিশ্বের অর্থনৈতিক ব্যবস্থা একদম বিপর্যস্ত। আমাদের দেশ ভারতবর্ষ তার বাইরে নয়, আমাদের ছোট্ট রাজ্য ত্রিপুরাও তার মধ্যেই আছে। আমরা মোহনপুর মহকুমায় কর্মরত সমস্ত ধরনের কর্মচারীরা সরকারের এই যে অবস্থা, সরকার বিভিন্নভাবে যারা অর্থনৈতিকভাবে দুর্বল শ্রেণীর মানুষ, তাদেরকে সাহায্য সহায়তা করে আসছে। তাই এই মহাযোগে মোহনপুর মহকুমার কর্মরত কর্মচারী বৃন্দের কাছে আমরা আবেদন করেছিলাম একদিনের বেতন এই জাতীয় বিপর্যয়ে যেন সবাই প্রদান করে। আমরা বিভিন্নভাবে বিভিন্ন স্কুল, শিক্ষা প্রতিষ্ঠান থেকে শুরু করে অফিসে আমরা এই বার্তাটা দিয়েছিলাম যে সবাই যেন আমরা একদিনের বেতন প্রদান করে এই অর্থনৈতিক দুরবস্থায় সরকারের পাশে সবাই স্বতঃস্ফূর্তভাবে আমরা দাঁড়াতে পারি এবং সরকারকে অর্থনৈতিকভাবে উন্নয়ন কাজ যাতে ব্যাহত না হয়, যাতে এইভাবে রাজ্যের বিভিন্ন মহকুমার কর্মচারীরা আমাদের এই ত্রাণ তহবিলে দান করার জন্য অন্যরাও যাতে অনুপ্রাণিত হয়, সেই জন্যে আমাদের এই আজকের প্রয়াস। আপনার নাম? আমার নাম স্বপন ধর, আমি ত্রিপুরা রাজ্য কর্মচারী সংঘের মোহনপুর মহকুমার সাধারণ সম্পাদক। আমাদের মহকুমার ত্রিপুরা রাজ্য কর্মচারী সংগঠনের বিভিন্ন কর্মকর্তাগণ আছেন, সভাপতি মহোদয় আছেন, কোষাধ্যক্ষ আছেন এবং অন্যান্য কর্মকর্তাগণ এসছেন। তবে আমরা বিশেষভাবে অনুপ্রাণিত হয়েছিলাম মাননীয় শিক্ষামন্ত্রীর দ্বারা। উনি আমাদের কাছে একদিন আলোচনাক্রমে বলেছিলেন যে কর্মচারী সমাজকে রাজ্যের এই যে অবস্থা, রাজ্য সরকার বিভিন্নভাবে যারা অর্থনৈতিকভাবে দুর্বল শ্রেণীর মানুষ তাদেরকে সাহায্য সহায়তা করে আসছে, যে তোমরা কি স্বতঃস্ফূর্তভাবে রাজ্যের এই অবস্থা কর্মচারীরা একদিনের বেতন প্রদান করে সাহায্য সহায়তা করতে পারো। কত টাকা দিয়েছে? আমরা 11,23,611 টাকার চেক দিয়েছি। কার কাছে দিয়েছে? কার? মাননীয় শিক্ষামন্ত্রী মহোদয়। কার উদ্দেশ্যে দিয়েছে? আমরা দিয়েছি সিএম রিলিফ ফান্ডে। Teliamura Subdivision Khasia Mongol Manik Debbarma ADC Village Gobindo Sodar Parao dumping station swnammano kitingwi kami amchaini lukurok thangnai sal kolok romwino khorang tisalaijak. Teliamura Subdivision Khasia Mongol Manik Debbarma ADC Village Gobindo Sordar Parao dumping station swnammano kitingwi kami amchaini lukurok thangnai sal kolok romwino sejalai khorang tisai phailaikha, phiya khunju kaliya hapang. Lukurok sal kwbangma romwino kebeng laijak, kasu laijak. O amchaio dumping station sama bai mwnam swnam bai tongna tong kisa wnglaijak lukurok. O koktwmano khwnawi tini o thaio thangwi naikha Advocate Anthony Debbarma, yagulo Khowai Hangkorni DM, Teliamura Subdivision ni SDM tei Teliamura Subdivision ni DSP Sona Charan Jamatia song bai achuk laiwi Manik Debbarma ADC Village ni twi thampui rwngnogo koklam salaikha. Koklam salaimani yagulo Advocate Anthony Debbarma sakha, dumping station swnamnani bagwi amchaini lukurok bai kok thaisa phano salaimani kwrwi. Amchaini lukurok kasumani hapangni borokrok police twiwi lukurokno sikiri sokoro khlai phaio. Phiya swngmung wngkha, kaisa amchaio dumping station swnamnani hinkhe public hearing nango, abo hai khlaijakliya. Bolong bedekni bwkhaktwi hearing khlaijago hwnphano abo hai kwchwk khlaijakya, mungsa hearing khlaijakma se kwrwi. Borok tongma thaio dumping station swnamnani hinkhe nango biodiversity, air pollution, soil pollution, water pollution, public clearance nango, phiya abo hai mungsa khlaijakliya. Lukurokno sikiri sokoro khlaiwi o thaio dumping station swnamna naimano Khowai Hangkorni DM bai kok salaikha tei DM bo o kokno khunju kaiwi khwnamani yagulo kaham kheno bujiwi nakha hwnwi sakha Advocate Anthony Debbarma. Sir, tini je oro DM bai apni je boithok mani yakhe ba achuk laimani, bobono twi achuk laimani, sir? Chwng tini norok to jotono saibo mankha na, sibo sikha na. Oro je Teliamura o dumping, Khasia Mongol dumping kaisa khlaina, khlai tongo. Hwnkhe abono chini borok tabuk mwnam swnam bahai mani kosto tongmaya, aboni bagwi abono protest khaikha, oro ta khaidi hwnwi. Hwnkha khe tini aboni yagulo kwbangma engineer rok phu, police rok phu, officer rok phu hwnwi chini borokno humki rwkha, domki rwkha, nokno arrest khainai, norok laio, ahai khaio, aborok ahai khaikha. Hwnkhe aborokno chwng Madam no bo sai khwna rwkha je obo bo ahai wng tongo. Hwnkhe kunu public hearing wngya kho o jaga o. Public rokni kok krai abo norok khwnaya kho hinwi sakha. Hwnkhe bo madam sao je, DM sao je forest department rok hearing khaikha. Tabuk forest department rok waisa phano hearing khaikha. Khaya khe waisa phano. Hwnkhe tini swngkha chwng forest department norok kha khaikha hinwi. Ang phuru chwng obo bo swngkha forest rokno. Norok forest wngkha clearance bahai khe rwkha. Biodiversity clearance bahai khe rwkha. Nini pollution control bahai khe wngkha clearance bahai khe rwkha. Nini soil wngkha air pollution, water pollution, nini soil pollution, aborok jotono tongo, aborokno chwng tini sai khwna rwkha. Tei oro kosom, koso, khi phaikha hwnkhe aboni chwng bahai mankhe chini tamungno chwng abo kok sai rwkha. Hwnkhe chwng obo bo sakha je sep sabo swijak tong tongo je joto individual citizens je country ni boni odhikar tongo, boni right tongo je boni clean environment manani, hama kaham nanani, nobar kaham manani, right to fresh air. Aborok oro maya wng tongo tabuk. Tei o kamini borok bo sakha, "Madam, nwng ani nogo phai nwng twi nwng naiphaigadi. Kiba swrapsa tong naiphaigadi, cha phano nwng mano. Mwnamni nwng tongna mano, nwng practical phai naiphaidi. Oro school meeting khai to nwng kunu sai manglak, buji glak, public ni cry no." Hwnwi sajak phuru hwnkha khe bo aphuru khe buji kha. Aboni yagulo forest department onek kisu sakha, abo ahai, ahai, ahai hwnwi. Kene chwng forest department bo chwng romkha. Aboni yagulo chwng borokno face rommani yagulo borok abono uttor ri manliya, answer ri manliya. Hwnkhe aboni yagulo puila phuru hwnkhe to chwngno domok somok obo ahai khe mane kok samarok, ono officer rok. Hwnkhe ulo khe DM bo porichoy kha ang DM hwnwi. Hwnkhe aborok ahai khe kok kaham khe salai, DM ni DM bo tai buji bwla. Officer kotor IAS officer wngkha. Borokno sakha chini problem obo obo ahai. Chwng o kami kwcharo dumping no khlaina rwya. Karon jekunu dumping khaina hwnkha khe abo hachal wngna nango. Je borok tongmani abo bai gana o hwnkhe wng glak. Karon chwng example bo sakha. Domdomia tabuk je khibimani, hwnkhe aro wngkha Burjunogor rubber factory je wngmani, aborok je bwswk jora twi mane effect khai tong, aborok chwng a kok sakha. Kami rogo, kami amchai rogo thangkha aro mwnam mani bahai naimiya, a jaga chwrai rok kulum kwsa wngwi lumui tongmani sori haimya, kerem kerem wng tongmani mani, even nini cancer abo hai khe form khai akorok hwnwi chwng sai khwna rwkha. Samani yagulo hwnkha khe madam bujikha, bujimani yagulo hwnkha khe tamo khaiman, obo latest technology khaina hai khaina. Thik ase khaidi, latest technology khaina khe ba age latest technology tangwi paigidi, a pore nwng dumping khibidi, keno nwng abo tangya sinse nwng dumping khibikha. Hwnkhe nwng buphuru latest technology tangnai, aphuru bo chwng boni je withdraw point no chwng romkha. Romani yagulo madam sakha, "Thik ase, nono kokno khwnakha, bujikha," aborok hai khe last o sakha. Hwnkhe madam sao je 2016 ni simi omo process cholimani kwbangma public hearing wngkha. Waisa phano public hearing ya kho, tini se puila prothom. Obo bo chwng bai sajagwi se, "Madam, public rok bai kok sadi, public rok kok khwnadi, chwng khoroksa khoroknwi leader samo bai ya, public rok kok khwna paidi," hwnkhe sai manai. Hwnkhe tini to phano borok kwbangma phai phano, kwbangma phirwk ma thangkha, karon madam gosiya, hwnkhe o school room o chwng matro 10 jona se ma habwi kok ma salai. Hwnkhe tini chini bukhuk rok kwbangma oro phaijak, borok sai mano, karon borok haba thango, nogo tongo, hugo thango, mwkhwtwng kholo, borok sai mano bwswk jotoi mwnam swnam wngkha wngthok. Chwla borok to waisa usu o kamini thangwi tongwi Telamura. Bwrwi to phungni simi hor jora abo hai khe tongwi kosto wngbai sukha. Hwnkhe chwng to sai mano. Tabuk sak kuplung phuru rogo bo o nobar hamya mankha khe tamo chwraini khoti wngo, nijini sak to khoti no khoti. Keno chwraini bo khoti wngo. Hwnkhe ei aborokno chwng tini madam no kaham kheno bujuk sai khwna rwkha. Samui yagulo hwnkha khe madam bujikha. Puila phuru hwnkha khe bono officer kok kwrak kwrak sikri mokro wngwi tongkha. Hwnkhe ang sakha, "Madam, public hearing o obo khe sikri mokro khe kunu khaimaya, abo nokni officer rokno kisa bujukdi," hwnwi. Ang pore hwnkha khe madam bo sakha. Hwnkhe aboni yagulo chwng obo bo sakha, bini subordinate officer rok, baksa engineer phu, chini borok bo tongo, baksa police rok tongo, baksa forest officer rok tongo, nokno arrest khainai, nok bumungno chwng FIR khaina hai khe sikri sokrok tong. Tini o madam no bo sai khwna kha, to madam sao abo hai kunu wngya. Hwnkhe chwng sakha proof se tongo, chwng phunuknai madam. Hwnwi aphuru kha borok siring sa wng thangkha. Hwnkhe aboni bagwino tini khub ang kha tongthokha, kami amchaini bwrwirok kwbang phai thansa wngmani, tei chini chwla siklarok phai jotono pal khai khai kok kaisa wngwi tini o jagao o dumping ni against o borok kwrai khaimani. Oro kuno political color hwnwi kebo oro phaiya. Oro jotono kami amchai Khasia Mongol Teliamura je gana ginini bororok phaiwi tini oro madam bai chwng kok salai bikha. Hwnkhe lastly hwnkhe abono madam khanai thangma yagulo borok chinta khainai tamo khaima. Hwnkhe chwng sakha je kunu wngkha khe chwng cooperate khainai norok bai kok salainai kahamni bagwi, haiphano madam hachal jaga khaidi hwnwi borokno chwng bujuk sai khwna rwkha. Kwbangma chwng instant example bo rwkha, obo hai. Hwnkhe aborokno madam khwnakha, khwnai bo last o wngkha khai bono south rokni borok bo kaino sai khwna rwkha. Borok borok attitude kaham, mindset kaham, aboni bagwi bono kaham hwnwi sa. Keno chini oro to borokni attitude se hamya. Nini borok ani borok. Abo hai khe oboni bagwino town o joto chadi, kosok kosok khibidi, hwnkhe borok khai pai chini o wngkha o nogono o mane chini je bung bara tongma jaga ono khibi phai. Hwnkhe amo borokno raida wngkha ba. Chwng ta khibidi hwnwi saya, khibidi. Kintu hachal bolongo nai khibidi jeta gari lama kwrwi khe ba lama swlamdi. Abono se khibna hwnkha khe. Hwnkhe abo khibna phano bini ekta system tongo. Hwnkhe chwng aborokno nugwino chwng tini saka example, madam sao obo ahai kunu dino wnglak hwnwi. Obo ahai wnglak, phainai phidi dom domya bahai wngthok. Tai Burjunogoro rubber factory ni wngkha bahai mwnam swnam phai tong. Hwnkhe chwng mannai manobo bo nukha. Aro ONGC rok mining khai kwlang thangkha. Chemical borok je scientific mote khe khibnani borok abo khibliya. Wasano kosok bai ulo khe twi o thangkha. Pukhri ni arok thwi baikha, khetoni mairok thwi thangbaikha, jotono abo hai wng thangbaikha. Tophan se chini borok chwng amtwi rokno chwng case khai chwng justice manani dige chwng thalaiya. Keno tabuk to borok taisa sibaikha, youngster rok tabuk chini bwrwi bukhuk chwngbo tabuk taisa sibaikha. Abo hai khe rokno TV rogo nugwi, news rogo nugwi, hwnkhai aboni bagwi tini jotono kha bachajak, oro jotono pal khe phaijak, pal khe phai chwng tini madam bai khub kaham khaino meeting khai mankha, madam no sakha chini grievance tamo, hwnkhai chwng norok bai jotesto chwng cooperate khainai, kintu obo hai khe joborjosti borokni against o thangkha abo beaini thango, karon je borok naio, je jagao public naio, abo se mango, kintu o jaga khai tamo Tripura o hwnkhai je public ihi hwnkhe abo je khe joborjosti khe khaio. Je public i hwnkhe abono khe khaya, kahamni bagwi khaya. Aborok jotono paisugwi A to Z madam no tini salaikha. Borok khub kaham khe bo last o khe patient khe khwna langkha, ang pore khe borok thangkha. Tini aro police tongo, wngkha SDPO tongo, hwnkhe oro forest department tongo, engineer tongo, DM tongo, SDM office tongo, joto borok phai thangbaikha. Abono tini aswk jora tini meeting khlai paidi. Jethani lukurok kahamni bagwi khorang tisao hapang abo khe khlaiya. Jethani chaya hamya khlai tongjakmano lukurok kebengwi khorang bachao abo khe hapang phan khlai phano khlaio. Abo hai nukjak tongkha tabukni jorao. DM, SDM, police, DSP song bai kok salaimani ulo phainai salo nukjaknai dumping station nojaknai eba khe haino haida phan khlaiwi dumping station swnamwi mwnam hamya sitra khibijagwi tong kosong lukurok jwngjalo kwlai tongno abo hai phaising tabuk samung achaijak. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Hai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का नाम लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 3 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Pukhiri o mankha khoroksani mang kwthwi, patimung Kumarghat bwkhaksini Anandapalli amchaio. Pukhiri o mankha khoroksani mang kwthwi, patimung Kumarghat bwkhaksini Anandapalli amchaio. Saimankha amchaini Horidon Nomoni buma Basanti Nomo Sudro mungwi umor 64 bisini umor chakrajwk pukhiri o kwlai thwikha. Tini phungo patimung nugwi amchaini lukurok Kumarghat hor bwtharnai brinderokno koktwma rohorkha. Yagulo hor bwtharnai brinderok phai nukha twio umor chakrajwkni mang kwthwi kuphungjak khe. Abo bai koktwma rohorjakha Kumarghat thanao. Yang bwkhago thwinai umor chakrajwkni sajla sakha, buma saichungno tongo, aswk simi ya bini sakbo hamya wngma bai bithi barai twnwi riphaimani paiwi. আমি খবর পাইছি বেশিক্ষণ হইছে না, বোধহয় আধা ঘন্টা সময় হইব। আমি খেতো কামো আছলাম, এর মধ্যে আইয়া পাও ধুইতাছি, ভাত খাইমু। এর মধ্যে আমার ছোট ভাইর বউয়ে ডাইক্কা কইতাছে, "বর্দা, পুকুরো জানি কে পড়ছে, একটু আইন দেখতাম।" ওই তাড়াতাড়ি করিয়া দৌড়ি আইলাম। আওয়ার পরে মানে হেরারে জিগিলাম, "হেরা চিনরায় নি?" কয়, "কেউ তো চিনা যায় না।" চিনা যায় না, ঠিক আছে, তাইলে fire service call করি, কল করলে পরে, তুললে পরে চিনন দিব কেটা আসে। ওই আমরা তো তাড়াতাড়ি কইরা গিয়া দেখি যে মারে, যে মানি দেওয়া যায় খোঁজ খবর করিয়া, আর কাপড়টা তো লাগে মানুষ। এরপরে ওই fire service call করার পরে এখন তো আইছে, এখন তো বডি না দেখলে তো আমরা কিচ্ছু চিনতাছি না, কেটা আসে ওই বিষয়। বডি তুললে পরে চিনন দিব আর কি। তো আপনার মা মিসিং আছিল? মিসিং কইরাও তো সঠিক কিছু কইতাছি না, আমি তো কালকে সকালে ওষুধ ওষুধ তাইনারে দিলাম। হ্যাঁ, তাইনার ঘর তো তাইন একা ঘুমাই থাকে, একাই থাকে। সবসময় দরজা লাগাই এমনি ঘরেই তো ঘুমাই থাকে। কয়দিন হইছে বেশ অসুস্থ। তো অসুস্থ দেখিয়া জ্বরের ওষুধ টষুধ আমি এনে দিছি, অ্যান্টিবায়োটিক দিছি জ্বরের পাঁচটা, আর পাঁচটা জ্বরের ওষুধ এনে, ট্যাবলেট এনে দিছি। ক্যালপল 450 এমজি যেটা কইয়া দিছি, আবার বুঝে আছে যদি জ্বর আয়, তাইলে ট্যাবলেট একটা জ্বরের খাইবা, আর যদি জ্বর না আয় খাবার দরকার নাই। তো অ্যান্টিবায়োটিক সকাল বিকাল দুইটা, মানে একটা একটা করে খাইয়া যাওয়ার লাগি। এতটুকু আমি তারে কইয়া বুঝাইয়া দিছি। দেওয়ার পরে তাইন তো ঘরর দরজা লাগাইয়া বইয়া রইছে। অখন রাত্রেও আমি আইছি বাড়িত, আওয়ার পরে যে তাই, আমরা তো জানি তাইন ঘুমাই রইছে, আমরা তো বলছি খাইয়া ঘুমাইয়া রইছে। তো ঘুমাই রইছে, আমরা তার কেউ খোঁজ খবরও করছি না। অখন হেরা ডাকনে না দৌড়িয়া আইয়া দেখলাম যে এই অবস্থা। অতটুকু আর কইতাম ভাই, আর তো কিচ্ছু কইতে পারতেছি না। আচ্ছা, ওনার বয়স কেমন ছিল? বয়স 65-66। আচ্ছা, যে পুকুরটা, তো ওই পুকুরটা কার? পুকুরটাই তো নিকুঞ্জ নম। কার? নিকুঞ্জ নম। আচ্ছা, আপনাদের বাড়ি থেকে কতটুকু দূরে এটা? বাড়ির থেকে 100-125 মিটার। এই, হয়, এরকম মিটার না, এটা আসলে হয় এরকম 100 মিটার বা এর থেকে একটু বেশি হইব আর কি। কি নাম ওনার? নাম হইছে বাসন্তী নম। আর আপনার? আমার নাম হারাধন নম। আচ্ছা। কোনো অশান্তি ছিল কি পরিবারে? এমনি তো কোনো অশান্তি টশান্তি নাই। আমার বাবা মারা গেছেন তো গত নভেম্বর 2020-তে। আজ আজকে দিয়ে 6-7 মাস আর কি হইব। এমনি তো কোনো অশান্তি নাই, কেউর লগে কোনো কথা নাই। যে সময় যেটা লাগে, আর বেশি সোজা যায় না, আমার ছোটো ভাইর বউয়ের লগেই মানে ইয়েটা বেশি আর কি। এখান থেকে কোনো কিছু শর্ট হলে নাই না খায়টায়। দেখো হঠাৎ মানে কিছু যদি খুব কমই আমারে কইতা যে আমার এটা লাগবো, এটা দে, এটা লাগবো, এটা দে, এমন কইতা না। ওই কয়দিন আগে বোধহয় তরকারি না, পরশু দিন আর আগের দিন তরকারি দিন আমরা করতে খাইছি। ওদের ওই এমনি কেউর লগে কোনো ঝগড়াঝাটি এর মধ্যে নাই। এটা তো কোনো কিছু বোঝার কোনো উপায় নেই। ঝগড়া নাই যেহেতু, বা কোনো উনি কি একাই থাকতেন? একাই একা, তাইন একাই থাকতো ঘরের মধ্যে। আর কেউ নেই বাসায়। ধন্যবাদ। তাইনার ঘর আলাদা, আমরার ঘর তো আলাদা। তো তাইন একাই তাইনার ঘরতেই থাকতো। না, মাইট্টা ওয়াল ঘর। ধন্যবাদ। Yagulo patimung thaio naimwthangrok phai mang kwthwi tisawi Photoigrai morgo tlangwi thangkha postmortem ni bagwi. Naimwthangrokni phachingtwi saimankha patimung thaio tini phung dam 11 hai tamo jorao khwnawi aphuru sogwikha. Saimankha Horidon Nomoni buma Basanti Nomo Sudro bini sajwkni nogo thana naimani pukhiri. Pukhiri twi khe a jorao no yakung kasirwi pukhiri bo kwlai thangkha. দেওয়া লাগবো নাকি দা? হ্যাঁ স্যার, এতটুকুই জাস্ট করে দিন। স্যার, কী হয়েছে ঘটনা একটু বিস্তারিত জানতে চাইছি। তো আজকে সকালবেলা এই প্রায় 9:30টার নাগাদ একটা খবর আসে, আশ্রমপল্লী এলাকায় একটা লোক, মহিলা জলে পড়িয়া মারা গেছে। সেই অনুযায়ী ওসি আমারে পাঠাইছে ওইখানে। গিয়ে দেখি ভদ্রমহিলা খুবই বয়স্ক এবং কয়েকদিন ধরিয়া বয়স্কজনিত রোগেই ভুগতে আসছিল। এই পুকুর পাড়েই উত্তর দিকে মেয়ের বাড়ি, মেয়ের বাড়িতে যাওয়ার সময় বোধহয় একটু পা পিছলে জলে পড়ে গেছে গা। প্রাথমিক তদন্তে বা ওই তারার বাড়ির লোকের বয়ান অনুযায়ী ওইটাই পাইছি আমরা। তথাপি আমরা dead body shift করছি মর্গে, কলেজের মর্গে। বাকিটা সম্পূর্ণটা ওই ময়নাতদন্তের পরেই মানে বোঝা যাইব। আচ্ছা, কি নাম ওনার? আপাতত ইনভেস্টিগেশন চলতেছে। মহিলার নাম বাসন্তী নমশূদ্র। কেমন হবে বয়স? বয়স 68। 68। 68। আচ্ছা, ওনার ছেলের নাম কি? ছেলের নাম হরেন্দ্র নমশূদ্র। আবার? ছেলের নামটা হইলো হরিধন নম। হরিধন নম। হ্যাঁ, হরিধন নম। একই ছেলে ওনার? হ্যাঁ, ওনার এক ছেলে, মেয়ে আছে বোধহয় দুইটা না দুইটা, ছেলে একটাই। আচ্ছা, আচ্ছা। কতদিন আগে মানে ঘটনাটা হয়েছে? এটা কি আজকেরই বডিটা না কিছুদিন হয়েছে, সময় গেছে? ডেথ টাইমটা অ্যাকচুয়ালি সঠিক আমরা মানে অনুমান, তবু 6-7 ঘন্টাও তো প্রাথমিক অনুমানে কইতাছি আমরা, তারপরেও পুরাটাই আইবো একদম পিএম রিপোর্টের পরে বুঝা যাইব ওইটা। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনা? ওইটা এই আশ্রমপল্লী, আনন্দপল্লী, এই মিতাজের তাই একদম পাশেই পুকুরের মধ্যে। আশ্রমপল্লী? আশ্রমপল্লী। আচ্ছা। আপনার পরিচয়টা একটু? আমি কুমারঘাট থানার এএসআই গোবিন্দলাল সিনহা, বর্তমানে কুমারঘাট থানাতেই আছি। ধন্যবাদ। Tripura ni MP no bar hakotorni montri rimani bagwi Bagbasa mondolni bwkhaktwi montri bokhorok Narendra Modi no hambai riwi kaisa lahar himboto khlaijakha. Sachiba Hangkor Bagbasa mondolni luajwng bai hambai rimani rally khlaijakha. Aboni yago conference hall o kaisa pandabo songchajakha. Tripura ni MP Bharat hao montri ni achukthai mankha. Montri bokhorok Narendra Modi Tripura no kuchugo tisanani bagwi Tripura ni MP no Bharat ha ni montri ni achukthai rikha. Aboni bagwi Bagbasa mondolni luajwng bai Narendra Modi no hambai riwi kaisa rally bo khlaikha. O rally khlaithani manjakha TIDC ni chairman Tinku Rai, Bagbasa mondolni Kaskho Sudip Rai, Tangphang Biswajit Dutt no khobwi Sachiba Hangkorni adongrok. Tini rally khaithani khorok thamni slai phano borok kwbang manjakha. Aboni yago manjaknai adongrok conference hall nogo kaisa pandao khlaikha. Pandao Tinku Rai phita rawi chati musugwi pandano chengwi rikha. Karukarjo mondir phiyokmano twi kok narwkna thangtani sakha, 2018 bisio je samung khaimaya abo bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha chongmani no o samungno khlaijaknai. Tinku Rai teibo sakha, Pradesh samungni yagulo Karukarjo mondir bodolni habanokno phiyogwi rikha. Bagbasa mondolni Kaskho o luajimung naharmani bagwi Bagbasa mondolni borokno belai kheno hambai yapharkha bo. 18-তে যেটা করতে পারিনি বাগবাসাতে, সেটা এখান, এই হল থেকেই আমরা করব 2023-এ। আর এখানে বাগবাসা ওবিসি সম্প্রদায়ভুক্ত মানুষ আমরা সংখ্যায় বেশি বসবাস করি। আর আমাদের গর্ব হয়েছে আজকে যখন এই মিছিলে হাঁটলাম আমরা, যে ত্রিপুরা, মানে ত্রিপুরা যখন থেকে ভারতবর্ষে সামিল হয়েছে, তারপরেই প্রথমবার ত্রিপুরার কোনো মানুষ, ত্রিপুরার ভূমিকন্যা কেন্দ্রীয় মন্ত্রী হয়েছে। এর আগে যারা হয়েছেন, দুবার মন্ত্রী হয়েছে, একবার ওয়েস্ট বেঙ্গল থেকে, একবার আসাম থেকে, যারা ত্রিপুরার প্রতিনিধি হয়ে তারা মন্ত্রী হয়েছেন, কিন্তু ত্রিপুরার তারা ছিলেন না। এটা প্রথমবার হয়েছে যে ত্রিপুরার থেকে, ত্রিপুরার মাটির মানুষ, ত্রিপুরার প্রত্যেকটা কার্যকর্তার প্রাণের মানুষ যিনি মন্ত্রী হয়েছেন। আমাদের আশা আকাঙ্ক্ষা ওনার কাছে অনেক বেশি যে আমরা আরও উন্নয়ন করব, আরও আমাদের রাজ্যকে এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা যে স্বপ্ন আমাদের, সেটা সফল করব। আজকে কার্যালয় উদ্বোধন হয়েছে। আমি ত্রিপুরা রাজ্যের কার্যালয় নির্মাণ যে আমাদের টিম রয়েছে তার প্রমুখ ব্যক্তি, কিন্তু আমি বলতে কোনো দ্বিধা নেই যে আমি এখনো আমাদের জেলা কার্যালয় বা রাজ্য কার্যালয় করে উঠতে পারিনি, সেগুলো হয়তো নির্মাণ চলছে। আমাদের মণ্ডল স্তরে মণ্ডল সভাপতিগণ এবং বিধায়কগণ অনেক জায়গায় অনেক মণ্ডল কার্যালয় তারা তৈরি করেছেন। আমি শুধু এতটুকু বলবো। Tei bai baisa phaising mondolni Kaskho Sudip Dey koktwma thumnai sakha, BJP party kaham samungno khlai tongo, haste bai baksa Bagbasa mondol bo kahamno samung khlai tongo. Samung dogoino khlaijagwi tongo. Samung kaham tangmani bisingtwino Bagbasa mondolo conference hall no kaisa kwtal khe swnamjakha. আমাদের যে হল উদ্বোধনের বিষয়টা বলবো, সেটা কোনো আলাদা কোনো বিষয় নয়। আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি যে আমরা দুই তিনটা বিষয় নিয়ে কাজ করি, কার্যকর্তা, কার্যালয়, কর্মসূচি। তো আমাদের কার্যকর্তা আজকের দিনে ত্রিপুরা রাজ্যে অনেক সংখ্যায় রয়েছে, আমাদের কর্মসূচি রয়েছে, সেই নিরিখে আমরা একটা কার্যালয় নির্মাণ হয়েছে। সকল বাগবাসার কার্যকর্তার প্রয়াস এবং নিষ্ঠার ফল হিসাবে আজকের একটা আমরা কনফারেন্স হলের উদ্বোধন করতে পেরেছি এবং এটাকে আমরা মিশন 2023, এখান থেকে আমাদের কার্যক্রম শুরু হবে। তাই কার্যালয় আলাদা কিছু নয়, তার মধ্যেই একটা অংশ। আমরা কাজ করার জন্য যে পরিবেশের দরকার, সেটা আমরা কার্যালয়, তার জন্যই কার্যালয় নির্মাণ। আর আজকের র‍্যালিটা কি র‍্যালি ছিল? আজকের র‍্যালিটা মূলত বিষয় আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য থেকে, ভারতবর্ষ স্বাধীন হওয়ার পর থেকে ত্রিপুরা রাজ্যের কোনো ভূমি কন্যা বা ভূমিপুত্র ত্রিপুরা রাজ্যের কোনো মানুষ কোনোদিন কেন্দ্রীয় মন্ত্রী হতে পারেননি। সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে পূর্ব ত্রিপুরা, পশ্চিম ত্রিপুরা আসনের সাংসদ, ত্রিপুরা রাজ্যের আমরা অগ্নিকন্যা বলে থাকি, অনেকে দিদি বলেন, আমাদের সবার প্রিয় শ্রদ্ধেয় শ্রী প্রতিমা ভৌমিক মহোদয়াকে আমাদের নরেন্দ্র মোদীর মন্ত্রিসভায় প্রতিমন্ত্রীর দায়িত্ব দেওয়ার জন্য আমরা ওনাকে অভিনন্দন জ্ঞাপন করি, আমাদের ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রীকে, এবং প্রতিমাদি আগামী দিনে যাতে ভালো করে কাজ করেন সেই শুভকামনা রেখে আজকে আমাদের এই র‍্যালি। আচ্ছা, যদি বলি রাজ্য, গোটা রাজ্যের বিষয়ে বলতে পারবো না, আমার সেই বলার এখতিয়ার নেই। আমি উত্তর জেলার বিষয়ে বলতে পারবো না, সেটা আপনারা বলতে পারবেন, কারণ আপনারা গোটা রাজ্য, গোটা জেলা চষে বেড়ান, আপনাদের কাছে খবর থাকবে। আমরা মাত্র ক্ষুদ্র প্রয়াস করেছি, একটা প্রচেষ্টা আমাদের পার্টিকে আমরা নিষ্ঠার সাথে কাজ করার আমরা একটা ক্ষুদ্র প্রচেষ্টা এই কনফারেন্স হল। আগামী দিনে গোটা ত্রিপুরা রাজ্যে এই রকম হল উদ্বোধন হবে এবং হলের কাজ চলছে, নির্মাণ হচ্ছে, সেটাই শুধু আমি বলতে পারি। Sakduk bidini hapangni thaio baniya no kok silchamung khaijak phano mungsa yapri naharjakliya. Sakduk bidini hapangni thaio baniya no kok silchamung khaijak phano mungsa yapri naharjakya. Yok yangwi hangkor sakduk tang bedekni ojomani oro kerongni bisingtwi sibulai horkha khoroksa patimung Belonia bwkhaksini Risomuk sak hamnogo. Horipurni Ashish Chaudhary sakha, Risomuk sak hamnokni hapangni thaio boundary wall bisingo khungsa bithi baraini phalno bisi romwi baniya khalaijagwi tongo. Laithangnai May talni 15 salmario hangkor sakduk tang bedekni ojomano kaisa RTI rimani, phiyaba mungsa phirokmung manliya. Hangkor sakduk tang bedekni ojoma sakha, o kok bothomano twi Deputy Drug Control Tripura nobo rohorjakha. Teibo kok silchamung sakduk bedek bai phalnokni halok tongma bagwino mungsa yapri naharjakyakho. Bini sanmung sak hamnokni thaini simi o phalnok dakti dakti norwi rinani, haiyakhe ba kubuni bithi phalnokroknobo hapangni thaio phalnokni sep rinani. কি হয়েছে ঘটনা? আমরা আসার মূল কারণ হলো ঋষ্যমুখ সামাজিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে বাউন্ডারি ওয়ালের ভিতরে একটা ওষুধ দোকান আছে, যেটার মধ্যে দুইটা রুমের ভেঙে একটা ওষুধ দোকান তৈরি করছে এবং আমরা অন্য ওষুধ দোকানগুলো গেটের বাইরে আছে, যার ফলে কাস্টমাররা ভিতরে দেখতে জায়গা। আমরা বিভিন্নভাবে দাবি আছিল যে ওষুধ দোকান, অন্য দোকানগুলো বাউন্ডারির ভিতরে দেওয়া হোক, না হয়তো বা এই তারে বাইরে কোনো ওখানে শিফট করা হোক। কিন্তু এটার ব্যাপারে আমরা আরটিআই প্রদান করছি সিএমও স্যারের কাছে এর আগে, কিন্তু তানি সঠিকভাবে রিপোর্ট দেয় নাই। এবং এখন আমরা আবার লিগেল নোটিশ দিয়ে দিছি স্যারের কাছে, আজকে সিএমও স্যারের কাছে, এটা যেন দ্রুত একটা পদক্ষেপ নিয়ে কোনো এটা সুরাহা করে। বাইরে কয়টা দোকান আছে? বাইরে এখন দুইটা দোকান রানিং আছে। আর হসপিটালের ভিতরে শুধু একটাই দোকান? একটাই ওষুধের দোকান আছে, যেটা নিয়ে কাস্টমারগুলো বাইরে না, ভিতর থেকে খরচ করে। মানে একটা এইভাবে কি থাকতে তো পারে না? না, এটা তো সরকারি সম্পত্তি, এটা তো আমরা যতদূর জানা আছে যে সরকারি সম্পত্তির ভিতরে পাবলিকের ওষুধ দোকান থাকাটা বাঞ্ছনীয় না। Omono jotoni sai kotor khe ganja rwtwngmungo ongkhorwi kaham bwthai mankha Bishalgarh thanani naimwthangrok. Omono jotoni sai kotor khe ganja rwtwngmungo ongkhorwi kaham bwthai mankha Bishalgarh thanani naimwthangrok. Chasal aichuk dambrwi tamo hai jorao Sepahijala bolong kuchuk bwskango National Highway ni simi manjakha rubber tubuma lorry balkhongo kwbang rangmarini ganja. Manjakha malkhungni simi kaisara 94 ganja packet, haiyakhe ba 198 ganja packet. এটা প্রায় ভোরবেলা, early morning, around, প্রথম ইনফরমেশন আসে প্রায় 4:30, 4:45 নাগাদ ইনফরমেশন আসে। যে এরকম একটা গাড়ি, এটা উদয়পুরের দিক থেকে এদিকে আসছে, বিশালগড়ের দিকে আসছে। তো এই ইনফরমেশন পাওয়ার পর ওসি বিশালগড় আমাদের ইন্সপেক্টর দেবাশিস সাহার কাছে প্রথম ইনফরমেশনটা আসে। এটা আমাদেরই মানে সিক্রেট সোর্স এই খবরটা দিয়েছিল। তো আমাদের ইন্টেলিজেন্স শাখার লোকেরা এই খবরটা দিয়েছিল। তো সেখান থেকে OC immediately staff নিয়ে, থানা থেকে অফিসার স্টাফ নিয়ে ওসি যান। নির্দিষ্ট একটা জায়গায় গিয়ে ওসি অপেক্ষা করতে থাকেন, যে দিক থেকে গাড়িটা আসার কথা সেদিকে অপেক্ষা করতে থাকেন এবং কিছুক্ষণের মধ্যেই গাড়িটা চলে আসে ওখানে। তারপরে অ্যাজ ইউজুয়াল আমরা গাড়িটাকে ডিটেইন করি। ডিটেইন করে গাড়িটাকে বিশালগড় থানায় নিয়ে আসা হয়। গাড়িটা এখনও এখানেই আছে। তো এটা থেকে এখন পর্যন্ত ইন টোটাল 198, 198 প্যাকেটস মানে ড্রাই গাঁজা পাওয়া গেছে। কাউকে আটক করা হয়েছে? হ্যাঁ, গাড়ির মধ্যে ড্রাইভার ছিল একজন, তামিলিয়ান ড্রাইভার, ওকে ডিটেইন করা হয়েছে, কেস রেজিস্টার করা হবে এবং he will be arrested. Sir, কত টাকার মাল হবে, গাঁজা হবে? এটা এখন পর্যন্ত তো আমরা এটার মানে ওজন করিনি। আমরা এক্স্যাক্টলি কত কেজি আছে সেটা এই মুহূর্তে ওজন না করে এক্স্যাক্ট কোয়ান্টিটিটা বলা সম্ভব নয়, তবে মোর দ্যান 2000 কেজি থাকবে সেটাই আশা করা যায় আর কি। ভ্যালু কেমন হতে পারে, ভ্যালু? স্যার, আপনার গাড়ির ড্রাইভারকে আটক করে কি প্রাথমিক তদন্তে কি পেয়েছেন? এখন পর্যন্ত তদন্ত চলছে, ইন্টারোগেশন চলছে। ও এমনি তো he is a Tamilian, তাই আমাদের ল্যাঙ্গুয়েজের একটু প্রবলেম ছিল। যাই হোক, আমরা এখন আমাদের ইন্টারপ্রেটারের সাহায্য নিচ্ছি। আমরা নিশ্চয়ই ওর কাছ থেকে মানে যা যা তথ্য পাওয়া যায় সেগুলো আমরা নিশ্চয়ই মানে বের করার চেষ্টা করব। স্যার, কত টাকা ভ্যালু হবে যে গাঁজাটা আটক হয়েছে মোটামুটি? গাঁজাটার ভ্যালু অ্যাপ্রক্সিমেটলি আমি যেটা আবার আগেও বললাম যে আগে টোটাল কত কোয়ান্টিটি গাঁজা আছে সেটা মানে বুঝতে পারলে তারপরে আমরা গাঁজার মানে এক্স্যাক্ট অ্যামাউন্টটা আমরা করতে পারবো। আগে আমরা কোয়ান্টিটিটা পেয়ে নিই, আমরা কোয়ান্টিটিটাকে মেজার করে নিই, then we'll be able to tell that exact amount. Sir, আপনারা কি ধারায় মামলা গ্রহণ করবেন? আমরা এনডিপিএস মামলা দেবো। স্যার, কাউকে কি NDPS, Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act, মানে তো মামলা দেওয়া হবে। স্যার, এই গাঁজাগুলোর সঙ্গে যুক্ত কারোর কি পরিচয় বা কিছু পাওয়া গেছে? না, এখন পর্যন্ত এগুলো কিছু পাওয়া যায়নি। আমরা তো এই প্রিলিমিনারি ইন্টারোগেশন চলছে, আমরা নিশ্চয়ই we'll be able to make a breakthrough. তো আমরা সেই সমস্যাটা কাটিয়ে উঠে এখন ইন্টারপ্রেটারকে রাখা হয়েছে, যে আমাদের এই পুলিশের তরফ থেকেই, টিএসআর এর তরফ থেকে রাখা হয়েছে, এবং ওকে দিয়ে আমরা চেষ্টা করছি আমরা যতদূর ইনফরমেশন ওর কাছ থেকে বের করা যায়। Ek desh ek ration card omo wngkha hapangni kok, aboni kokma wngkha khoroksa borokni mung kaisa ration card no tongnai, omono sawi tongo kerong raidarokbo. Ek desh ek ration card omo wngkha hapangni kok, aboni kokma wngkha khoroksa borokni mung kaisa ration card no tongnai, omono kok sawi tongo kerongbo. Phiyaba belaino uanamasingcha kok hapangni sepsap manani bagwi kainwi kainwi ration card no khoroksa borokni mung kajak. Omo haino mangpili kasui phaikha sodor bwkhaksini Dugli RD block bai khopjak Kanchanmala amchaio. Saimankha laithangnai bisi sini swkang Kanchanmala Gram Panchayat ni 7 nong ward ni Josna Sarkarni sajwk Monika Sarkarni Kanchanmala hati amchaini Jolon Biswasni sajla Paresh Biswas bai kaimani. Kerong raidani bisingtwi kebo nokni khoroksa swk kaijagwi thangkhe bini mung tanwi rijago, phiyaba bini nukhungni borokrok omo hai khailiya. Bisi chinwi lai thangkha, tabukbo mung tanyakho haphangni sepsap naharnani bagwi, haphangni sepsap naharnani bagwi omo hai khe mung tanya tongwi tonglaio. Yang bwkhago Monika Sarkarni bwkrajwkbo haino raida chaya twi khe rang riwi yangobo bahamjwkni mung ration card o mung swi rikha. Amchaini sinai nuknairokni swngmung omo hai khe raida chaya twi haphangni sepsap naharwi tongma bai Josna Sarkar tei Jolon Biswasni sakao sodor bwkhakste naikolnai kwrak majra naharthun. Tamoni hinba kubuni jorarogo kebo raida chaya twi omo hai khe sep nahar manyani bagwi tabuk naithai kwlaio haphang borokni sakao tamo majra nano. অ্যাকচুয়ালি মনিকা সরকার, আমি কাঞ্চনমালা 3 নং রেশনের ডিলার। মনিকা সরকারের নামটা, ঝুলন বিশ্বাসের ছেলের সাথে তার বিয়ে হয়েছে এবং সেই সূত্রে আমার এখানে আধার লিঙ্ক সহ তার রেশন কার্ডে নাম আছে এবং সে ফিঙ্গার দিয়ে মাল তোলে। এখন এই নামটা অন্য কোথায় আছে কি না, এটা আমার জানা নাই। তো তার বাবার বাড়ির ration card cross check করলে বা আধার লিঙ্ক করলে সেটা বোঝা যাবে, যদি অন্য জায়গা থেকে থাকে। আচ্ছা, কবে আপনার এখানে নাম উঠেছে মনিকা সরকারের? ঝুলন বিশ্বাস তারা অ্যাপ্রক্সিমেট 10 বছর ধরে আমার রেশনে ration card holder. সম্ভবত 7-8 বছর হয়েছে মহিলা যে নাম তুলছে তার রেশন কার্ডে। তো রেশন কার্ডটা চেক করলে বোঝা যাবে যে কোন তারিখে আমাদের অফিসার সেটা সই করছে। আমাদের কাছে যতটুকু অভিযোগ যে মনিকা সরকার, স্যার, তার বাবার বাড়ির যে রেশন রয়েছে, সেখানেও তার নাম রয়েছে এবং আপনার এখানেও নাম রয়েছে। আপনার এখানে কি আধার কার্ডের লিঙ্ক রয়েছে তার? এটা এমনি ক্রস চেক না করলে, দুটোটা card cross check না করলে আমরা ধরতে পারি না। তো এটা আমাদের ব্যক্তিগতভাবে জানার বিষয় না, বা জানতেও পারি না আমরা। কিন্তু যদি আধার, মানে তার রেশন কার্ডটা সার্চ করা হয়, অটোমেটিক্যালি ধরা পড়বো যে কোনটাতে আধার লিঙ্ক আছে, কোনটাতে নাই। যদি দুইটাতেই আধার লিঙ্ক থাকে, তাহলে কিন্তু এটা ক্রস চেকে ধরা পড়বো যে দুই জায়গাতে নাম আছে এবং নামটা আটকে যাবে। আপনি কি এই বিষয়টা শুনেছেন? তার এর আগে আমার শোনা নাই, কিন্তু একজন সাংবাদিক আইয়া সেটা আমার কাছে কইলো যে ঝুলন বিশ্বাসের কার্ডের ডিটেলসটা আমারে দেন। আমি দিতে বাধ্য, আমি তারে দিছি। আচ্ছা। এবং সে আমারই এলাকারই ছেলে। এখন পর্যন্ত তো এই কার্ডের নাম কাটা হয়নি। জ্যোৎস্না সরকারের যে মেয়ে মনিকা সরকার, তার বিয়ে প্রায় 10-12 বছর হয়ে গেছে এবং যতদূর আমরা জানতে পেরেছি যে কাঞ্চনমালা 3 নম্বর রেশন শপে তার নাম রয়েছে, আপনাদের এখানেও নাম রয়েছে। হ্যাঁ। দুটি রেশনে একজনের নাম কিভাবে থাকতে পারে? এটা তো আমি, মানে, এটা পঞ্চায়েতের কীভাবে তারা ট্রান্সফার নিয়েছে এবং ওখানে কীভাবে নাম তুলছে, এটা তো আমি বলতে পারি না। আপনি কি জানতে পেরেছেন দুই রেশনে যে একজনের নাম রয়েছে? আপনার রেশনে কি নাম রয়েছে? হ্যাঁ, আমার রেশনে নাম আছে। আপনার এটা কত নম্বর রেশন? নম্বর রেশন। আপনারা কি জানিয়েছিলেন তাদেরকে রেশন কার্ড থেকে নাম কাটার জন্য? এরা নাম ওইদিকে নাম তোলা হয়েছে এবং কাটা হয়েছে, মেয়ে বিয়ে দিছে, এগুলো আমি জানি না। আপনি যে একজন রেশন ডিলার, দুইও রেশনে একজনের নাম কি থাকতে পারে? না, ওইটা আমি জানি না, আছে না আছে ওই রেশনে। একজনের নাম কি দুইও রেশনে থাকতে পারে নিয়মে? না, না, এটা কেমনে থাকবো? এটা থাকতে পারে না। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelden Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hai rok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. We have a juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelden Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelden Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Haste hapang kami amchaini lamarokno naikol phano nailiya, aboni yakumo nukjakha Dugli RD block Kanchanmala Palkoloni simi Salthang kami thangma lama. Haste hapang kami amchaini lamarokno khe mokol phano kachamliya, aboni yakumo nukjakha Dugli block Kanchanmala Palkoloni simi Pochim kami thangma lama. O lama yaksi haphangni jorani simi tabuk phano mungsa khlaijakya. Lama ganao khungchi ba khungchidok nok nukhung tongo, tabuk watwini mol. Twi molni jora lama aswk khai hamya wngjak, suchajakna se manwi kwrwi. Nukhai uansukgano o lama twi borok phano himya. Lamani jaga jagao khe thuruk baruk, jaga jagao khe harpek wngjak. Lamani salsibai phaiching kaisa twisa sakatwi culvert swnamjakmani bisisa swkang. Culvert ni babaini phaichingno tabuk phano ha supungjakyakho. Abono twino khungnwi kamini bororokni thani kaisa songma achai tongkha. Lamani babaini phaichingno harpek tabuk wngwi supungyakho. O lama twi bike malkhung phano thantokya phaitokya wngwi tongo. Tabuk amchaini lukurok dakti daktino o lamano jaikhai rinani bagwi khorang tisakha. Tabuk naithok klaio PWD tang bedek haste haphang o lamano jai khlainani bagwi bwswk jora twi mokol kaichom. তার বিগত অনেক দিন ধরে খুব সমস্যা। এই বৃষ্টি বাদলার সময় আইলে আমরা পিছলাইয়া চলতাম চলতাম পারি না, বাইক লইয়া যাইতারি না, গাড়ি লইয়া তো সাংঘাতিক অসুবিধা, গাড়ি তো ঢুকতেই পারে না এই মুখ দিনও। তো এ তো আগে সরকার থাকতেও কইছে রাস্তাটা সুন্দর করে কইরা দিব, কিন্তু এখন পর্যন্ত তো করছে না। হ্যাঁ, পঞ্চায়েত তরফ থেকেও কোনো উদ্যোগ নাই। তো জঙ্গল, খুব জঙ্গল হয়ে দিছে, ফেক, তো আমরা যাইতে খুব অসুবিধা। এই রাস্তার আশপাশে কতটা ফ্যামিলি আছে? প্রায় 14-15 ফ্যামিলি হইব। আচ্ছা, আচ্ছা। তো এই রাস্তাটা কোন জায়গা থেকে কতটুকু যাওয়া যায় এটা? এটা ওইখানে পিচের রাস্তার থেকে শুরু হইছে, আর এদিকে ওই আরেকটা রাস্তা গিয়া লাগছে। তো ওইখানে একটা খালপাড় হইছে, কিন্তু খালপাড়টা উঁচা, কোনো মাটি টাটি ফালানো হইছে না, যার কারণে রাস্তা, খালের এই পারে এই পারে পার হন যায় না, খুব অসুবিধা হয়ে রয়েছে আমরা। আচ্ছা, আচ্ছা। কোন এলাকা এটা? এটা কাঞ্চনমালা পালপাড়া ধরে। কত নম্বর ওয়ার্ড? এটা 4 নম্বর ওয়ার্ড। ও, এখন তুমি কি চাও? এখন কি চাও তুমি? যাতে রাস্তাটা যত সুন্দর কইরা কইরা দেওয়া, তাতেই আমরা খুশি। হ্যাঁ, তোমার নাম কি? আমার নাম কার্তিক। আমার নাম কার্তিক। Srinagar thana khobjak Anandanagar Acharya Para amchaini nokgarni borokni simi khoroksa umor chakrani mang kwthwi khajijak khe mankha. Srinagar thana khobjak Anandanagar Acharya Para amchaini nokgarni bolongni simi khoroksa umor chakrani mang kwthwi khajijak khe mankha. Mung Shanti Acharya, umor bisi 60, bo khoroksa samung khai chajaknai. Batimungo saimankha, laithangnai salni simi bo kwmamani yang ayang rutuklaimani ulo tini phungo nokgarni bolongo mang kwthwi khajijak khe mankha. Batimungo Srinagar thanani naimwthangrok sogwiwi batimung cherwi nai tongo. Mang kwthwi kariwi postmortem ni bagwi morgo rohorjakha. চল, আমি গুয়াহাটিতে চা করে দিছি, চা করে দিয়া আমি চা খাইছে, চা খাইয়া তাইলে জিম ধরে বই রইছে। তুই আমার ছেলে উঠছে, আমি ছেলেরে প্রথম বইছি। মা, তাইলে ফট করে গিয়া কইতাছে, "কি রে? তোর ঠামার লগে তুই কাইজ্জা করস?" কহ, "আমি কাইজ্জা করি?" এই, ঠামার লগে তো আমি ডেইলি কথাবার্তা কই। হাইলে বলি, "তোমার কি তুই?" পেটে ট্যাং সেরা কি? বেলে মেরা, ই দাঁড়া। কথা কথা কইতে তাইলে সেটা দাঁড়া। এরপরে ইটা কয়া, এ দাঁড়াইছো মা। হেরে? গলাটা ধইরা যে এমনে উপসা নিচে তো দুয়ারটা, তলা গেঞ্জিটা ধইরা যে এমনে আইতে ইয়ে করছে। মানে তাই না আমার পোলারে শহরে বেড়াচ্ছে, এমনি কইরা তাই না এমনি টুটু কইছে, এমনি টুটু কইছে। তো এক মাসে তাই না নাতি বলে মাসে আসলে নাতি তাই না মাসে। এবার তারা জল তাই না মাইজুর করছে। তাই না সে বেশি করছে। আচ্ছা, ওখানে আপনার এমনি কোন জায়গাতে পাওয়া গেছে জঙ্গল? কোন সময়? আমি কালকে দুপুর থেকে তাই না পাই না, তবে আমি খুঁজতেছি, তারপরে সে অত জঙ্গল খুঁজে, মানে, এই জঙ্গলে থাকবে। এই এনার মরণের কথা না বল। যে জঙ্গল, মানে, আমার মতো মানুষ কোনো, মানে, বেড়াই ছাড়া কোনো কথা না। ছোট্ট একটা বাড়ি না, তাই না, এত জঙ্গলে যাইবো আমি। আমরা কোন সময়, কোন সময়? কখন দেখি? তো সকালে কালকে ধরে খুঁজতেছি, পাই না, পাই না। এরপরে দিয়া সকালে ওই তাইনের বন্ধু সুধীর, সুধীর জগৎ তাইনের এই না, তাইনের ওই দিকে খুঁজছি, খুঁজার পরে তাইনে একলা একলা এই বাগানে গেছে, ও যা গাছটার সামনে গেছে, ও যেতে চলছে। তাইনের নাম? শান্তি আছে। তাইনে মরছে, তাইনের নাম শান্তি আছে, তাইনে পাইছে, তাইনে সুধীর দে। আচ্ছা, তাইনের বয়স কত হইব? কাকুর বয়স কত হইব? 50-60 বছর। হ্যাঁ, বাবা 60 বছর। আর কালকে যে না, 2 দিন ধরে তো খালি দিন ধরে তাই না বই আছে। হঠাৎ করে তাই না কি উঠলে মাথা, মানে আমি নিজে কল্পনা করতে পারতাছি না। আমারও এই যে, মায়ের দূর করে কি করছে, শরীরে মানে উশৃঙ্খলা হয়ে আছে ওখানে হঠাৎ করে। চোখ বড় বড়। চোখ বড় বড়, আচ্ছা, তাই শরীরে শক্তি নিয়ে তো আইছে। সময় দেখতাম, আমি কিতা করুম, বই। Tabuk sakjagani Kokborok koktwma amsukno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi joywi naitongdi Swrangchati. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaino manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha. Tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omo ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o.